Ceritanya hari ini kita sahur kesiangan gara-gara si Rambo tidurnya udah kayak mayat. Woi, Bo, bangun. Bangun sahur. Udah jam 4 noh. Bangun. Buru. Nggak ada pikiran tuh si Rocky. Apa-apaan? Jam 4 baru bangunin gua. Waduh. Udah habis semua. Sahur pakai apaan ini ya? Alhamdulillah, rezeki anak makan. Ya. Habis semua. Lu kenapa? Ayo sahur. Sahur-sahur, nasi lauk habis, sampai gas mau habis. Mau makan apaan lu sahur-sahur? Habis. Ah, gue juga puyeng ini. Aduh. Lantas kagak sahur ini kita. Sahur lah. Masuk gitu aja kita nyerah. Salah satu dari kita aja keluar beli makan. Siapa yang keluar? Gua aja udah. Lu. Gua aja. Lu kan kasihan seharian kerja. Nggak apa-apa, gua aja. Lu juga kan capek seharian tidur. Udah gua aja. Gua aja. Gua aja. Gua. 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 Udah, gua aja. Lu siapin piring, gelas, ntar gua balik lu tinggal makan ya. Ya udah dah. Gua siapin. Beres dulu kita. Anduk apa ada di kasur? Udah kelar semua. Pakai datang tinggal makan nih. Tuh. Aduh, jalan tutup lagi. Ya elah, makin tutup juga lagi. Alhamdulillah, ada yang buka juga. Alhamdulillah, jadi sahur juga biar nggak cuma nasi goreng. Tuh kan, gue bilang juga apa? Jangan nyerah. Aduh, ada-ada aja. Ngapa lagi nih motor pakai segala mogok. Hidup, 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 hidup. Yang ditungguin belum juga datang. Mana perut udah perih. Aduh, udah mau imsak lagi. Mana ini ya, mogok lagi. Aduh. Kenapa bang motornya? Mogok. Iya nih mogok, tahu nggak ini bisa mogok begini. Oh ya. Udah ya, saya duluan. Iya. Suwe, gua kira mau bantuin. Seh, ini orang kemana ya? Udah mau imsak kok belum juga nyampe. Lari ya. Aduh. Imsak. Waduh, imsak tuh Bor. Wah kacau nih. Aduh, air-air dah gua lo. Aduh, sahur cuma minum doang seteko, gara-gara si Rocky sini. Apaan lu? Lu masih mending. Gua nih nahan seret sampai maghrib. Gara-gara lu emang. Lah kok gua? Lu lah. Lah gua, lu. Lah ngapa jadi gua? No, kameramen kagak bantuin gua dorong sekali. Lah gua, ono yang bikin alkisahnya. Thanks ya. Udah lu diem aja. Udah gua aja. Lu siapin piring, gelas, ntar gua balik tinggal lu makan. Ya.